Заместителю директора нашего архива Валентине Ивановне Харитоновой. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паян сире ҫакӑнта хамӑр архив докуменчӗсенчен хатӗрленӗ пысӑках мар курава курма чӗнетпӗр. Кунта эсир пӗтӗмӗшле Иван Яковлевич Яковлев пурнӑҫне пӗлме пултаратӑр. Вӑл вӗреннинсем кунта пуҫлать курав. Унӑн шкул чухнехи Тетрадӗсем те пур упранса юлнӑ вӑл Чӗмпӗр гимназийӗнче вӗреннӗ чухнехи тетрадьсем. Малалла унӑн хӑй тӑрӑшнипе Чӗмпӗр Вӗсем те, пирӗн президент та ҫавӑн пек калать, паянхи тумалли ӗҫе ҫав Юлия вырӑсла калатӑп, юрать. Крымский чуваш, родившийся в Башкирии, вырос в Крыму. Но всегда с удовольствием вспоминаю свое детство, когда родители ругались между собой на родном языке, чтобы мы не понимали. Но мы благодаря этому, не учив в школе, не слыша речь, могли понимать практически 100%. Вот я приехал, были большие мероприятия, я знаю, Министерство образования выезжало, и в Татарстане, на родине Ивана Яковлевича. Я знаю, там очень внимательно к этому относятся. Вчера, кстати, министр культуры Татарстана была здесь и приветствовала нас и говорили как раз об этом, о том, чтобы память Ивана Яковлевича максимально там отметить. Ҫӗрӗн-кунӗн куҫ хупмасӑр талпӑнса тимӗре шӑратнӑ халӑх кар тӑрса. Ирӗн-каҫӑн тӑшмана ҫапса ватса ҫак куна эпир ҫывхарнӑ юн тӑкса. Куҫӗнче пулӗ кӳршӗ ҫӗлесем, уяв кунӗ кӑларӗҫ ҫӳҫесем, пысӑк савӑнӑҫ йӑлтӑрти куҫҫулӗсем. Ҫӗнтерӳ, ҫӗнтерӳ, ҫӗнтерӳ! О дружбе народов, о сближении русского и чувашского народа, да и других народов России. Ведь величие нашей страны, оно определяется народами, великими народами. Чувашский народ один из них, великий народ. И нам вот этот момент, что мы великие, мы потомки великих людей, мы, каждый из нас на своем рабочем месте, где бы он ни находился, где бы он ни работал, что бы он ни делал. Мои родители колхозники, но они великие. Вот для меня это великие люди. Тесе шутланӑ. Питӗ хӑрушлӑх вӑхӑтсенче пурӑннӑ. Эп ҫав сӑмахсен ялан калап ытти тӗрлӗ халӑхсен умӗнче. Эп кап Иван Яковлев вӑл паянхи кун вӑл чӑваш халӑхӗн кӑна мар вӑл мӗне паллӑ ҫынни вӑл. Вӑл пӗтӗм ытти халӑхсене те пуҫа пуҫтаракан ҫын пулнӑ вӑл. Кӗрешӗнсене те, мӑкшӑсене те унта, марисене те, ӑна ун пирки калама пӗлетпӗр. Эпир ма каламастпӑр, эпӗ пӗлместӗп. Эп ҫавна пӗтӗм ҫӗре кала, вӑл пӗтӗм халӑхӑн, вӑл императорӑн инспектор пулнӑ. Пӗтӗм Казанский губерни тӑрӑхӗнче вӑл лашапа ҫӳренӗ. Мана тӗрӗсӗ ҫук-и, эпна калама пултармап. Эдуард Константинович Пахмутов 423 шкул уҫнӑ вӑл. Пӗлетӗр-и? 423 шкул лашапа ҫӳренӗ вӑл. Кайсан пирки эпир сахал пӗлетпӗр ӑна. Вот ҫапах та ман мӗн калас килет. Паян вӑл Иван Яковлевич Тунӑ, каланӑ сӑмахсене эпир ӑна сирӗнпе пӗрлемелле те пулӗ сыхласа, ҫамрӑксене ҫитерсе малалла парас шухӑш пирӗн пулмалла. Вӑраннӑ чух хаваслӑ кун, шараннӑ чух чун савӑнать, чире сикет, ҫӗршывӑм ҫинче юрлас килет. Тӑван ҫӗршыв, тӑван ҫӗршыв асран кай. Меня зовут Шейхалер Сухаиб. Я студент четвертого курса медицинского факультета Чувашский государственный медицинский университет. Хотелось бы вам поделить песенку на чувашском языке. И передаем привет от палестинского народа, чувашскому народу, прекрасную народу. Надеюсь, вы будете со мной петь эту песню и меня поддерживать. Вӗҫ, вӗҫ, куккук, вӗҫ, куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, юман ҫине ларса та чут-чут тӑван, чут тӑван. Эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, Ку тапхӑра вӗсен Чапаевӗ, Николаевӗ, Павлов вӗсем пурте пирӗн тивӗҫе тытса пымалли ҫынсем, вӗсемпе эпир мухтанма, ыттисене калама тивӗҫ те, хатӗр те пулмалла. Мухтанмалли пур, ӗҫлемелли пур, тӗллевсене пӗлетпӗр. Халӑх ухмах мар. Халӑх чӗрӗ. Пурӑнасшӑн, алӑ ҫултан вилепӗр тесе каланине эп ялта илтмен. Эппин-тӗкки интеллигенци хастарсен ҫӑвартанмалла, шухӑша ҫирӗплетмелле. Вырӑсланса каятпӑр, Канашран тухсан чӑваш чӗлхи кирлӗ мар тенине пуҫран кӑларса ҫапмалла. Вӑл шухӑш унчченех пулнӑ, Ильминский каличченех пулнӑ. Кубрат каланӑ Пӗрле чухне ҫӗнтеретпӗр. Пӗрле чухне чӑвашсем ҫӗнтеретпӗр. Чӑвашсем ҫӗнтернӗ чухне Россия ҫӗнтерет. Вот ҫак тӗллевпе эпир пурӑнмалла та. Тайӑлса пуҫа таятӑп, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп пурне те. Кайрӑмӑр, ӗҫкӗре-кӗрекере лартӑпӑр тесе ан ҫырлахӑр. Хӑвӑр ҫирӗп шухӑшсене вӑтанмасӑрах ентешсене, тӑвансене, таврари ҫынсене калӑр. Урӑхла ҫул ҫук. Урӑхла ҫул ҫук. Сирӗн сӑмаха пирӗн халӑх тарҫисем илччӗр. Майлӑ майлӑ пулаҫҫӗ, майлӑ пулмасан халӑх тӑвӑлса ҫитсен чӗвен тӑрать. Эпир чӗвен тума хатӗр пулмалла. Пӗррех виле пӗр тенӗ чухне Моряк пек вилме хатӗр пулнӑ. Мы в тельняшке темелле. Анда лӑпӑс-лӑпӑс хӳрине татнӑ кушак ҫури пек вилсе выртмалла мар. Тепӗр пуличчен. Тавтапуҫ, Виталий Петрович. Сирӗн сӑмахсене пурте, пурте ҫывӑхать илчӗҫ тесе шутлатӑп. Чӑнах та манса ан кайӑр, яланах шутласа ҫӳрӗр. Хастарсем хастар ята тӳрре кӑлармалла. Ӑнлантӑмӑр ҫапла вӗт? Килсенче те, аслисемпе те чӑвашла калаҫма тӑрӑшчӑр. Ку акци вӗсемшӗн ҫав тери кӑсӑклӑ пулма пултарать. Хастар ачасене вара куншӑн хавхалантарма тӑрӑшмалла. Иккӗмӗшӗ. Иван Яковлев халалне вуласа е пӑхмасӑр каласа роликсем ӳкересси. Кунта ача садӗнчен пуҫласа вӑтам е аслӑ пӗлӳ паракан заведенисем те, сумлӑ ентешсем те, станок умӗнче ӗҫлекенсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнче пуҫарса ярасси ҫеҫ юлать. Виҫҫӗмӗш. Ача сачӗсене чӑваш чӗлхине вӗрентес ӗҫе малалла тӑсмалла, ҫамрӑк воспитательсемпе тухӑҫлӑрах ӗҫлемелле. Тӑваттӑмӗш. Чӑваш наци конгресӗн хастарсем Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем ҫитӗнекен ӑру умӗнче тӑван халӑхӑн сумне, чӗлхе хисепне ӳстерес тӗллевпе ятарлӑ программа хатӗрлесе кашни муниципалитетри шкула ҫитсе килме хатӗр. Ҫак тӗлпулусене йӗркелес ӗҫре те Вӗренӳ министерствин пулӑшӑвӗ кирлӗ. Пиллӗкмӗш. Шкулсенче тӑван чӗлхе предмечӗн сехечӗсене чакармасӑр тӑван ен культурин предметне вӗрентме ҫӗнӗ мӑнаҫлӑ вӗренӳ кӗнеки хатӗрлемелле. Чӑваш ачи хӑйӗн халӑхӗн историне пӗлсен ытти чӗлхепе калаҫакансен умӗнче паян ӗмӗккине курма пулать. Пуҫне усса ҫӳремелле мар, хӑй чӑваш пулнӑшӑн вӑл ан вӑтантӑр. Вӑл чӑнах та хамӑр историне пӗлсен, авалхи несӗлсем мӑнаҫлӑ пулнине пӗлсен ун пек пуҫне уснӑччӗ, вӑтаннӑччӗ. Улттӑмӗшӗ. Паянхи кун Чӑваш Енре пӗр наци шкулӗ те ҫук. Ятарлӑ лицей е гимнази уҫас ыйтӑва пӗр тӑхтамасӑр патшалӑх шайӗнче ҫӗклеме ыйтатпӑр. Ҫак сӗнӳсемпе кунта ларакансем килӗшеҫҫӗ-и, алӑ ҫӗклесе сасӑлама чӗнетӗп. Телевизор пур. Телевизор пур. Калӑр, калӑр. Калӑр, атя ушаппа. Эпӗ ку йӑвашлӑхпа килӗшместӗп. Хастар, пӗрле, конгреспа пӗрле витӗмлӗрех каламалла. Эсир тӗрӗс хускатнӑ вӗрентӳ министерстви умне чӑвашла кунсем, сехетсем ирттерме ыйтас. Ун пек мар. Конгреспа хастар пуҫарнипе Ҫутӗҫ министерстви умне ыйту тӑратпӑр. Ҫӗнӗрен вӗренӳ программине пӑхса тухмалла, чӑваш урокӗсене, чӑваш культурин урокӗсене кӗртмелле, сӳтсе явччӑр мӗнле шайпа. Эпир ҫавна ҫӗнӗ сентябрьччен кӗтетпӗр. Кӗтмесессӗн чышкӑ паратпӑр. Апла тумалла, апла тумалла. Елӗк Ку вирлӗрех пулчӗ. Тавах. Вӑл ним те тумалла мар тенине пӗлтерет. Конкретно ҫавӑн пек тумалла. Тавах пирӗн шухӑша ырласа йышӑннӑшӑн вирлӗрех каланӑшӑн. Итле те ҫӗнӗрен тӳрлет. Кӑна никӗсӗ вырӑнне йышӑнать. Официаллӑ хут хатӗрлетпӗр. Сасӑлатпӑр-и, йышӑнатпӑр-и? Ҫырать тавах. Тата тепӗр япала хушса парас килет. Хастар ушкӑн ячӗпе калатӑп. Чӑваш наци конгресӗн, халь ун пирки паян пуҫламӑшӗнче каларӑмӑр, ятарлӑ ҫар операцине пулӑшас ӗҫе вӑйлатса ыркӑмӑллӑх концерчӗсем ытларах йӗркелеме тӑрӑшмалла. Ку ӗҫе регионсене явӑҫтармалла. Ҫак сӗнӳшӗн пурне те каллех сасӑлама ыйтатӑп, Валерий Леонидович эсир хирӗҫ мар пуль. Ку конгресс умне. Форума вӗҫленӗ май хисеплӗ хӑнасене тепӗр хут сӑмах паратпӑр, камӑн мӗн хушса каламалли пур. Николай Федорович Угаслов тархасшӑн. Хисеплӗ туссем, эсир эпир пурте хӑшӗ-пӗри ывӑннӑ та пуль. Ман пӗр ҫавӑн пек сире калас килет, хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене ҫырса парӑр ҫырупа, электронлӑ та, хутпа та ҫырса парӑр наци конгресне, чӑвашлӑха малалла мӗнле аталантарас, чӗлхене малалла ҫав мӗнле вӗрентес, ҫавсене мелӗсене, енӗсене, хӑвӑрӑн шухӑшӗсене ҫырса парӑр наци конгресне. Тата пӗр иккӗмӗшӗ Виталий Петрович каларӗ ӗнтӗ, мӗн тесе резолюци япӑхтарать тесе. Вот тархасшӑн пире парӑр ҫавӑн пек ирӗк тата ҫакна просто Виталий Петрович каланӑ пек. пуянлатса тата вирлӗрех ҫырма. Кайран ӑна эпир хамӑрӑн хаҫатсене ҫырса парӑпӑр. Килӗшмелле? Килӗшмелле. Вирлӗрех ҫырма эпир яланах калас хатӗр. Культурине хисеплесе, юратса ҫавӑн пек каларӗ. Пирӗн чӑнах та вӑйлӑрах, ҫирӗпрех пулмалла. Эпир кашни ҫулах тӗрлӗ форумсем ирттеретпӗр ҫамрӑксемпе. Чӑнах та вӑл ҫавӑн пек тӗрлӗ регионсенче. Паллах, хӑшӗсем килеҫҫӗ, каяҫҫӗ, ҫавӑн пек те пулать. Теприсем куҫса каяҫҫӗ урӑх региона. Манӑн сирӗн патне, пурин патне те ҫакӑн пек сӗнӳ. Сӗнӳ ыйтса калатӑп, паянтанпа Чӑваш наци конгресӗпе хастар ушкӑнпа пӗрле ҫирӗппӗн пуласлӑхшӑн пӗрле ӗҫлемелле пултӑр. Ҫавӑнпа та, Алексей, паянтанпа кам ҫакӑнта килнӗ паян, никампа та ҫыхӑну ҫухатас ҫук. Сире те ыйтса калатӑп, Чӑваш наци конгресӗн алӑкӗсем яланах сире валли уҫӑ. Вӑл Чӑваш наци конгресӗ яланах кӗтет сирӗн Николай Федорович каларӗ, мӗнле шухӑшсем, тӗллевсем пур, ҫавсене, паллах, лартса, пурнӑҫласа пирӗн ҫӳлти шая хамӑра ҫитерес пулать. Тепӗр хут пурне те, чӑнах та, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Эсир ӳркенмесӗр килнӗ паянхи кун тӗрлӗ регионсенчен ҫакӑнта, Иркутскран та кунта килнӗ пирӗн хӗр пике ларать кунта. Чӑнах та, маттур сире пурне те салам, тав сӑмахӗ калатӑп. Яланах ҫапла пулар. Виталий Петрович, эсир каланӑ сӑмахсем ытти пирӗн каланӑ сӑмахсем сӗнӳсене эпир шута илетпӗр, паллах. Эсир тӗрӗс калатӑр, эпир халӑх ячӗпе калаҫатпӑр. Шута илетӗр те суккайне хуратӑр. Ҫапла мар, манӑн, манӑн халал та Иван Яковлевичӑн ман сӗтел ҫинчех выртать. Эпӗ яланах вӑл ӗнтӗ ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн каларӑм ӗнтӗ, пирӗн структура питӗ вӑйлӑ Чӑваш наци конгресӗн. Эпир политикӑпа ӗҫлекен организаци мар, пирӗн чӑваш чӗлхине, культурине упраса анчах мар, аталантарса пирӗн халӑха пӗрлештерес шухӑшпа кӑна пурӑнатпӑр эпир. Килӗпепе калаҫма кашлать вӑрман, ешерет кӑлакан. Мӗнле пурӑнать-ши аякри тӑван? Кунта килес те.